Халықын бұрын жүсло вене лайықлада сібе республика қалғалы шлет. Егеменде ұнды қырмышшылда район сенбе құласене 4 миллиард тенге яқын ұйырма балартына. Бұл веже білдергеншейін 20% пызықырақ. Күжал Мұргаш районе пілікшір 7 миллион тенге дебешет. Кумберге Чывашген ердюше Михаил Игнатьев район халықебе ертерне қанышылу рағалары. Пельдер район экономикине аталандыра себе Мургаштем аван ишлене. Вырынды пызыкты да вадам предприятие зем тузаглараган продукцин калыбыже малдан хич лбадан лаштырзан в униге проценты тлара юсне. Пилек миллиарда улчер миллион деньги яхын. Шага республикари ултымыш вырынды гадарду. Кунда шеш пельберлежу тюби бызык. Ялхужалых товары зене дербели сиди лайхланна. Шербе ишлеген зем сагар чер миллион деньги яхын товар зутна. Пельдер районда сагрун виш миллион денгелех вунулда инвестиции проект чубурна жагене. Шага утмыл билік және еш вырыне дума майбана. Койдыва күжалда күшрам вежерде шынмар. Мургаш сен халі шерім бызык еш туза ерткермелі. Суворов ятелі хужалықра ферма шықлемелі. Мургашы кайыккежік фабрикинде чықсене пуса дербелі мелі цех худаямалла. Безна бірлі жүре ул чырзысна амитыт малы виде хубартмалла. Юнгы ялдар екенде сөтчу даварын техне ергелемелі. Шеш піл бірлі жүре танк контейнерзен ішне бұжармалла. Пілдер ішілі іштенден перезем шаксем. Курымлы іштене бұрны шагертме тірлі хыснаран 5 миллион денге ойра. Халық пожары ве бірге калаган программа бада Мургашсем лайық ішлене. Күжалда тада тумалы нуммай. Күжалда пәдім ішіле бір тұратны 22 проект. 20 миллион жүр олы рахымде каларынде, бұн 1 миллион долы сербен даран республике. Бүжеті дүтіне хамыр, ішінзен бұқса, дада ғап бұрынды бүжеттан, тұса шақымдық нумай сен дума пұлдары бірде жұтылат бірінде. Палаш читмелих сем сырде мар. Пурын малы жүртірбе коммуналлы хучалық пулышы өбе узы гурнышым вғытрауқ ша денге дүлезе бұманны бұжырғандар не балырты Михаил Игнатьев. Кыдарды учила юсіне, херіқ процента жиде барым хыбарны. Ял хучалық хинжеде тумалы еш сем самай. Кштап пожарандрат пин унчинчен республика пушла дяг бира азрагат тарчи чак ял гужал ки бир хаман позиция чуват низем чуват сабур низем во прем жинде вылих челех усра себе бак панги гон пызык проект семех щук пирин он бирги педиш лемеле чан беге хинде похмала мала чак ял гужал тузельни продукция переработка ючине тогда у меня у на переработ в рундах переработку доза суд малы бирги похмала нде чан беге хинде республика пушла дяг азрагат тарчи бира чак Михаил Игнатьев район ердюлихне ялхужалық тыдымне адаландара себе тілевлене шлезе бумалыне, халықын бұрны шулне вырымлада себе ытларақ тұрышмалыне, шинзен камылды уменешкілеген меслетсем шырамалыне калары. Республика Гларым Вали, Алина Сусметова.